Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ӕрныхас кодтой ахуырады райрӕзт ӕмӕ лӕвар медицинон лӕггӕдты тыххӕй. Дзырдтой ма бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы сӕрмагонд программӕйыл дӕр. Рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Ногбон агъоммӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сывӕллӕттӕн арфӕ ракодтой. Зазбӕласы рӕсугъд рухсытӕ ссудзынмӕ ӕрбахуыдтой 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой спортивон фестиваль «Железный веер», зӕгъгӕ. Ӕрбамбырд ӕм сты уазджытӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой япойнаг спорты хуыз айкидойӕ. Ӕстдӕсаздзыд Бутаты Таймураз арвыстой Мӕскуымӕ йӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ. Ӕрыгон лӕппумӕ разынд уӕззау низ. Йӕ мад Бутаты Наталья бахатыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй йын йӕ фыртӕн баххуыс кӕна Фыййагдоны Алагиры районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Сылгоймаг радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Таймуразы уавӕр бонӕй-бонмӕ ӕвзӕрдӕр кӕй кӕны. Хъӕуы йын бӕстон медицинон иртӕстытӕ саразын. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланӕн ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразын ӕмӕ ӕрыгон лӕппуйы профилон медицинон уагдонмӕ арвитын. Дыууӕ боны фӕстӕ Таймураз йӕ мадимӕ атахтысты Мӕскуымӕ. Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы сӕйраг онколог Андрей Каприны уынаффӕмӕ гӕсгӕ Бутаты Таймуразы ӕрхуыссын кодтой Герцены номыл Мӕскуыйы наукон иртӕстыты онкологон институты. Я вчера вечером разговаривал с мамой мальчика по телефону. На данный момент самочувствие его улучшилось. Показатели крови его изменились в лучшую сторону. У ребенка появился аппетит и болевой синдром купирован. То есть на данный момент он без каких-либо обезболивающих находится. Вот на данный момент такая ситуация. Он находится под личным контролем главного онколога России, директора института, и вся профессорско-преподавательская, даже правильнее сказать, все научные руководители связаны с этой областью, курируют этого нашего пациента, этого парня. Людмила Башарина сси республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг. Уыимӕ ӕххӕст кӕндзӕн министры хӕстӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады радон ӕмбырды. Фӕллойимӕ социалон рӕзты министры фыццаг хӕдивӕг та уыдзӕн Маматы Анжела. Йӕ иннӕ хӕдивӕгӕй та йын снысан кодтой Гӕджиты Экойы. Ӕмбырды ӕрдзырдтой республикӕимӕ баст ӕхсай ахсджиаг фарстайыл. Ныхас кодтой ахуырады райрӕзт ӕмӕ лӕвар медицинон лӕггӕдты тыххӕй. Территориалон программӕмӕ гӕсгӕ лӕвар медицинон ӕххуыс райсынӕн радих кӕндзысты 10 миллиард сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы бӕрц фаронимӕ абаргӕйӕ у фылдӕр. Людмила Башарина та фехъусын кодта, национ проект «Демографийы» фӕлгӕты ӕртӕ азмӕ нӕ республикӕйӕн лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн иу миллиард 446 милуан сомы. Ӕхцатӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты сараздзысты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Национ проект «Образование-йӕн та федералон бюджетӕй радих кӕндзысты цыппар милуанӕй фылдӕр. Уыдонӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн сараздзысты ахуыр кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ӕмбырды ма куыд загътой, афтӕмӕй республикӕйы бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы программӕ кусдзӕн 2038 азмӕ. Проектмӕ бахаудысты 250 бирӕфатерон хӕдзары. Цӕры дзы республикӕйы цӕрджыты 35%. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы программӕйы куыстмӕ хъӕуы уӕлдай цӕстдард. Бӕрнон кусджытӕ ӕрныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ амалхъом адӕмы фарстатыл дӕр, стӕй фермертӕн ӕххуыс кӕныны мадзӕлттыл. Я бы попросил Министерство сельского хозяйства вас, Казбек Тотуразович, во взаимодействии отрабатывать с муниципальными образованиями. Потому что все новые ростки малого бизнеса появляются в сельских районах. И учитывая то, что мы заложили и немалые средства республиканского бюджета для поддержки малых начинающих форм хозяйствования, то Тут подход должен быть очень взвешенным, ответственным. Европӕйы ерыстӕм боксӕй цӕттӕ кӕныны фарстатыл ӕрныхас кодтой мадзалмӕ цӕттӕгӕнӕн комитеты ӕмбырды. Амыдта йӕ Тускъаты Таймураз. Кадджын спортивон ерыстӕ сараздзысты Дзӕуджыхъӕуы 2010 азы. Нӕ республикӕйы боксы федерацийы президент Зӕгъойты Константин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй турниры сарӕхстдзинад равдисдзысты 300 спортсменӕй фылдӕр. Уыдзысты 30 бӕстӕйӕ. Ерысты агъоммӕ ма тӕрхонгӕнджытӕн сараздзысты фӕлварӕнтӕ. Уыдоны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сын ратдзысты ӕппӕтдунеон спортивон тӕрхонгӕнджыты нӕмттӕ. Зӕгъойты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ сбӕлвырд кодтой ерыстӕ саразынмӕ ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг спортивон комплекс «Манеж» цӕттӕ кӕнын райдайдзысты ерыстӕ. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты ӕдасдзинады фарстатӕм. Тагъд рӕстӕг Уӕрӕсейы боксы федерацийы минӕвӕрттӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Тускъаты Таймураз фӕбӕрӕг кодта, ерыстӕм бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Электроцинчы райдыдтой консервацимӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц куыстуаты пресс-службӕйы. Цинкӕй конд ӕрмӕджытӕ цӕмӕй ссыгъдӕг кӕной, уый тыххӕй рӕстӕгмӕ скусын кодтой заводы дыууӕ цехы – гидрометаллургон ӕмӕ вельтцех. Рӕстӕгмӕ дзы кусын райдыдтой 345 адӕймаджы. Электроцинчы кондадон хайады хицау Хъулаты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм сӕрмагонд куыстытӕ хъӕуынц, цӕмӕй завод консервацигонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Социалон хызты та цы хъусынгӕнинаг апарахат, зӕгъгӕ, электроцинк ногӕй кусын райдыдта, уый раст нӕу. Зынгсирвӕзты фӕстӕ ӕрмӕджытӕ пайда кӕнынӕн нал бӕззынц. Уый тыххӕй сӕ фесафдзысты ӕмӕ завод консервацийы дарддӕры къӕпхӕнмӕ рахиздзӕн. Сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ног аз. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты аспиранттӕ бахъахъхъӕдтой сӕ диссертацитӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъ скӕнынмӕ ссыдысты паддзахадон корпораци Росатом-ы минӕвӕрттӕ. Куыстыты сӕйраг темӕ у промышленнон куыстуӕтты хауӕццӕгтӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕ. Аспиранттӕ сӕ иртӕстыты дзырдтой техногенон гуырӕнуӕтты ног хуызы раиртасын ӕмӕ бакусыны фарстатыл. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕн аргъ кодтой дыууын иу специалисты. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ахсджиагдӕр фарстатӕм ног хуызы ӕркӕсын у ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддаг. На сегодняшний день у нас на поверхности накопилось 4 миллиарда кубов отходов горного производства, и с ним что-то надо делать. Вот. И обе защиты посвящены как раз ликвидации хвостохранилищ, управлению параметрами хвостохранилищ и ликвидации. На примере Норильского комбината. Работа очень хорошая, очень сильная. Профессора, как из КГМИ, так и приглашенные, в том числе и люди, которых я знаю, которые не то что не подведут наш совет, а наоборот украсят наш совет. У нас необыкновенные оппоненты. Я очень благодарен, что у нас сегодня оппонент и ведущий профессор госкорпорации «Росатом», и ведущий профессор в области горного дела Виктор Аркадьевич Трушкевич. Поэтому я горжусь тем, что у нас ведущие предприятия, ведущие компании мира, которые находятся на территории Российской Федерации. Интернеты тыгъдад у ӕгӕрон. Ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕд бафӕнда, у дӕ бон бахизынмӕ хъӕугӕ информаци ссарын. Уыимӕ дзы дӕхи зӕгъинӕгтӕ дӕр зӕгъ. Алы адӕймагӕн дӕр ис социалон хызӕгтӕй пайдагӕнӕн. Нырыккон дуджы уым диссагӕй ницы ис, фӕлӕ уыцы информацимӕ ис сӕрмагонд цӕстдард. Ӕрвылбон дӕр экспертты къорд лӕмбынӕг кӕсы ӕппӕт социалон хызӕгтӕм дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрвылбон дӕр экспертты къорд лӕмбынӕг кӕсы ӕппӕт социалон хызӕгтӕм дӕр. Сӕ хӕс у экстремистон ӕрмӕджытӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ интернеты апарахат кӕнын ма бауадзын. Оперативные службы проводят мониторинг. Оперативон службӕтӕ кӕсынц социалон хуызӕгтӕм. Кӕд исты экстремистон ӕрмӕджытӕ рабӕрӕг кӕнынц, уӕд сӕ ӕрӕмбырд кӕнынц. Уыцы тексттӕн саразынц лингвистон экспертизӕ. Лингвисттӕ уынаффӕ рахӕссынц, ӕрмӕджыты экстремистон тексттӕ ис ӕви нӕй, уый. Уый фӕстӕ материалтӕ бахауынц махмӕ. Мах та сбӕлвырд кӕнӕм, уголовон хъуыддаг байгом кӕнын хъӕуы ӕви нӕ, уый. Лингвисты къорд та кусы сӕрмагонд методикӕмӕ гӕсгӕ. Сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом нӕ кӕнынц. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ экстремистон ныхӕстӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ фылдӕр хатт вӕййынц иухуызон. Это, как правило, призывы. Арӕхдӕр уыцы ӕрмӕджытӕ вӕййынц нацитӕ ӕмӕ динты минӕвӕртты ӕхсӕн быцӕутӕ. Уыдонимӕ кусын зын нӕ вӕййы. Зын архайд уый у, ӕмӕ ахӕм тексттӕ тынг бирӕ кӕй сты. Уымӕ гӕсгӕ ацы фарста у тынг ахсджиаг. Иу хъуыддагыл специалисттӕ фӕкусынц цалдӕр боны. Экстремистон ӕрмӕг куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд Слестгӕнӕн комитет байгом кӕны уголовон хъуыддаг. Специалисттӕ интернетӕй пайдагӕнджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, 282 дыккӕгӕм статьямӕ гӕсгӕ дзуапп дӕттынц 16 азӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ исты ӕрмӕджытӕ социалон хызӕгты равӕрыны размӕ хъӕуы уӕлдай хатт сӕ мидисмӕ ӕркӕсын. Гогаты Марат, Биджелты Берта, Томайты Алана, Александр Левченко, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Ног азы бӕрӕгбон агъоммӕ схорзӕхджын кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ветеранты. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загътой нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Бирӕ азты дӕргъы ӕнтыстджынӕй кӕй фӕкуыстой ӕмӕ сӕ цард медицинӕйӕн кӕй снывонд кодтой, уый тыххӕй сӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, арфӕйы фыстӕджытӕ, дидинджытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Мадзалы уазджыты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы медицинон уагдӕттӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Кадджын уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Уыимӕ ма сын равдыстой документалон киноныв 2018 азы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы куысты хатдзӕгты тыххӕй. Ног аз ӕрхӕццӕ кӕнӕм, абон бамбӕрстам, цӕмӕй не сгуыхт дохтыртӕн арфӕ ракӕнӕм. Уыцы дохтыртӕ афтӕ зӕгъынимӕ сӕ цард дӕр ӕмӕ сӕ уд дӕр радтой рынчынты архайынылдзинадыл. Ӕмӕ сын бузныг стӕм, ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм. Радтой сын арфӕйы фыстджытӕ, стӕй дидинджытӕ. Ӕмӕ сын иу хатт ма зӕгъын, стыр бузныг сын стӕм. Ног азы фӕдыл ӕрбамбырд стӕм ӕмӕ сын ног аз ног хӕстӕ куыд ӕрхӕсса ӕмӕ дзӕбӕхӕн низӕй бирӕ азты амондджын куы цӕрой, сӕ бинонтимӕ Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ сын сарфӕ кӕнӕм. Ног азы бӕрӕгбоны размӕ республикон клиникон рынчындоны сывӕллӕттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сарӕзтой сын рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Уазӕгуаты сӕм ӕрцыдысты Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Ӕрбахастой сын лӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбоны уазджытӕн сывӕллӕттӕ радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Митын Дадайӕн ӕххуыс кодтой заз бӕласыл рӕсугъд цырӕгътӕ ссудзынмӕ. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбахуыдтой 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕрмӕ ис ӕвзӕр низ. Бӕрӕгбон хины ног аз диссаг, ӕмӕ йӕ алы аз дӕр фӕкӕнӕм. Амӕй размӕ уыдыстӕм бирӕ сывӕллон бинонтӕм, уый размӕ уыдыстӕм гыццыл тыхст уавӕрты чи, уыцы бинонтӕм. Абон та нӕ зӕрды уыди бабӕрӕг кӕнын рынчындоны бирӕ рӕстӕг чи, уыцы сывӕллӕтты. Немӕ ӕрбахуыдтам ахӕм адӕм, кӕцытӕ бахъӕлдзӕг кодтой сывӕллӕтты, лӕвӕрттӕ сын бацӕттӕ кодтам. Ма абон стӕм сывӕллӕттӕн рынчындоны, цӕмӕй сын сӕ зын уавӕр, сӕ низтӕ фенцондӕр кӕнӕм ӕмӕ рӕвдздӕр адзӕбӕх уой. Ирыстонмӕ зӕрдӕйы ахӕм республикон аивадон ӕркаст дыккӕгӕм хатт арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Архайынц дзы нӕ республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ерысгӕнджытӕ сӕ куыстыты дзырдтой, цӕмӕн уарзынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Конкурсы уыдис ӕртӕ номинацийы: хуыздӕр ӕмдзӕвгӕ, хуыздӕр нывӕцӕн ӕмӕ хуыздӕр ныв. Сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 500 скъоладзауӕй фылдӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ, куыстытӕн сӕ фылдӕр фыст Фыст уыдысты ирон ӕвзагыл. Алы номинацийы дӕр раиртӕстой ӕртӕ уӕлахиздзауы. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕркаст арӕзт у хӕрзаудӕн фонд «Фарны ххуысӕй». Йӕ бындурӕвӕрӕг у Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Равдыст уыдзӕн дыууын ӕстӕм декабрмӕ. Арӕзт у нырыккон аивӕдты паддзахадон центры Цӕгат Кавказы филиалы. Цӕгат Ирыстонӕй 36 сывӕллоны араст сты нӕ бӕстӕйы сӕйраг заз бӕласмӕ. Уыдонӕй авд дзӕуджыхъӕуккаг скъоладзаутӕ, дыууын фараст сты республикӕйы алы районтӕй. Се хсӕн уыдысты сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕвзӕрстой алыгъуызон ерысты архайджытӕ ӕмӕ скъолайы хорз чи ахуыр кӕны, ахӕм сывӕллӕтты. Семӕ ацыдысты дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ. Сывӕллӕттӕн Мӕскуыйы бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы сӕйраг заз бӕласмӕ ӕрбацӕуынц сабитӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Фыццаг хатт ацы мадзал арӕзт ӕрцыд 1935 азы. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕ равзӕрстой елкӕмӕ, уый. Раджы мӕ фӕндыди ацӕуын. Цыдысты ма мах хъӕуӕй, мӕн дӕр фӕндыди ацӕуын. Ахуыр кодтон хорз алы аз дӕр. Дӕн круглый отличница. Стӕд ма рамбылдтон математический конкурс, куыд высший математика, афтӕ. Ӕмӕ йӕм цӕуын Алагирмӕ третий скъоламӕ. Цакоты Владимиры номыл арӕзт ӕрцыд грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй гом турнир Октябрьскӕйы хъӕуы спортивон комплексы. Ерысты архайдтой азтӕй 14 азон кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгон лӕппутӕ. Хӕцыдысты алы уӕзты. Мадзал архайдтой Цӕцӕн, Дагестан, Мӕхъхъӕл, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Спортивон гауызыл сӕ тыхтӕ бавзӕрстой ӕдӕппӕтӕй 100 богалы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ дипломтӕй. Это очередной праздник, праздник спорта в нашей республике. Уый у нӕ республикӕйы спорты радон бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ фӕстаг ӕзты мах грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй стӕм хатт саразӕм ерыстӕ. Тынг ӕхсызгонӕй ӕрбацыдтӕн ацы турнирмӕ. Йӕ саразджытӕм мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Спортивон фестиваль «Железный веер» ныр цыппӕрӕм аз Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбамбырд кодта уазджыты Белгород, Краснодар ӕмӕ Стъараполӕй. Цӕгатирыстойнаг спортсментимӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой цымыдисаг япойнаг спорты хуызӕй – айкидойӕ. Гом ерысты уӕлдай ма мадзалы фӕлгӕты сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Цымыдисаг спортивон фӕзылдтӕ фенынмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Влада Сердиновайӕн йӕ алы тренировкӕ дӕр райдайы разминкӕ ӕмӕ спаррингтӕй. Цымыдисаг япойнаг спорты хуыз айкидо бирӕ уарзы. Уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайы ерысты дӕр. Айкидойы фестиваль «Железный веер» дӕр дзы нӕ аирвӕзт. Ӕрыгон спортсменкӕ дзы архайдта цыппӕрӕм хатт. Это достаточно сложно заниматься наравне. Зын у ацы спорты хуызы архайын, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕрӕджы уыдтӕн Краснодары, архайдтон ерысты ӕмӕ дзы айкидойы фыццаг къӕпхӕн дан кӕй хонынц, уый райстон. Дзӕуджыхъӕумӕ фестивалы бацархайынмӕ спортсментӕ ссыдысты Белгород, Стъарапол ӕмӕ Краснодарӕй. Ӕдыппӕтӕй 16 къорды. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, тынг рагӕй фӕнд кодтой ацы ерыстӕм ссӕуын, ӕмӕ сын ӕхсызгон у, сӕ фӕндтӕ сӕ къухы кӕй бафтыдысты, уый. Фестивали очень важны. Мӕнӕн фестиваль мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бузныг ацы ерыстӕ чи сарӕзта, уыдонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм фестивальтӕ арӕхдӕр аразын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ спортсментӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр кӕнынц, се хсӕн хӕлардзинад рӕзы. Ацы спорты хуызы бирӕты фӕнды уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизын. Айкидойӕ сӕ бон архайын у куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ карджын адӕмӕн дӕр. Ныртӕккӕ айкидойы ис ӕртӕсӕдӕмӕ хӕстӕг спортивон фӕзылды. Нӕ республикӕйы айкидойы федерацийы президент Вячеслав Савины ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фестивальтӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Спортсментӕн дзы фадат вӕййы сӕ дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Айкидо – это скорее... Ацы фестиваль сарӕзтам цыппӕрӕм хатт. Цӕуынӕм алы кары адӕм. Уыдон дӕр сӕхи фӕлварынц ацы спорты хуызы. Фидӕнмӕ нӕм бирӕ пълӕнттӕ ис. Фӕнд кӕнӕм ацы фестиваль иннӕ аз егъаудӕр скӕнын. Фестивалы кӕрон жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой хуыздӕрты. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттӕ ӕмӕ уӕлахиздзауты кубоктӕй. Хъуысаты Мӕдинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стелф ТВ-ыл. Стауын зӕгъын, ӕнӕниз ут, уӕхи фӕндиаг ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.